oranche ena chiregaiga aso wororo mono nkobo sabagaki tiga tobwate sike basominto umwana oyo mororo iga mwanchire tobwate sike baso mwanchire mwesi tobwate sike baso kaso ninchwango gaiga ai koko genda agaliete batara 27 eke mambikeri yenda ayoligererio omonto okurukuke baso kokoranga kwaligere iriga ebitwanje tikebaso ayeligere nonye kieni yoka ligere bunago smile buya ligere ya bunago smile buya agirigere kieni kokorenge kieni ekenkera akogoki ligere ya bunatwago smile yoka igama ino abata maino muya naro nabanga bakomokora iga gorugiti yayo abo ngeri yawe wewe Gaki gobwate sitore kebaso. Gobwate sitore kebaso. Ese kiame gigedo kia UDA. Kiame gia serikali. Umuraya kono ku William Ruto. Gaki na abasabire gaki. Gaki tumubwate. Gobwate sitore. Gobwate sitore. Gaki momo ngaina gaki. Gaki ko basaba gaki momo ngaina. Gaki momo liera gaki momo ngaina gaki ko basaba gaki. Aso wororo mungina ngo basaba gaki. Ngo mwachire mwezi mi. Erieta nke baso. Omonto nke baso. Mbare ngoro kiga ebiara bibere ke baso. Kebaso abanda abanyarwanda n'abataba nabanchire pinga kebaso gakya abanda tarehe 27 nimaite bagwetiri tarehe 28 ninja koja kolete ngombe gege tonyenya aturagira lakini togo kora tarehe 28 onganjere gaki inchenerezo abangina abamba bereke ngene na barabo gitutu banyako gagira chikoro eyere buyago sere bube kotara tore na kebaso mwana yo minto kabisa tarehe 27 tumwagere chikura mapema ale nabo mo MCO ito atoretere chipara alete basari alete chindoche alete ECD classes alete chinyagitari basike bahamasikani tigabache bao ni chinyanya cyabo sawa tigabache bakoreki tigabache bao ni chinyanya cyabo mokororaga haki una chinyanya iki ligere chinyanya iki njiri chindo bwechi chiwa dio mosori omonge chiri chinyanzu ligere nyanya yego smile mora monde moche gionde tigakiro muntache au ni esera ya ngora kagosoka okomotebie ekura ningo mora ngoro kibyenda ete omukune iga kuna kebaso iga eke byara biwere otagaiga tarehe 27 ekura ningo oh maene William Ruto mwera maiga William Ruto igega nyarone nyansiongo Warabu Nyamira usiye ito yote baigore ya William usema uko ngaina William oyomo Nyamira kabisa moro kenga tutam ya William Ruto Nyaronde oye Igoye magaete nkwani William alamu magabe ata Nyaronde yeito alose pare yeito ya otiro oraria
William Mugaiga. Leo kiga kabisa wako kwa koigoro, weko kwa koigoro, weko kwa koigoro. Kai na kumili. Inje igoma ngana ringu wetu na mangao. Igoneji propaganda. Neji propaganda. Ya sai megangoleta de William Mugaiga. Una mwanchi kile igango moleta ndega iga. Moleta chikanisa cheita changere. Moleta changera bangina. Moleta torosani chuskuru cheito. Nena se pare yeito. Enduno le pare lam. Sindio? Ose moinari banyode. Moinai tuntolibantu. Ngolibantu. Ose na bando toli. Ose na ndungwa kana tole bango. Endo torosani chipare. Wangapi wanasema Mheshimiwa William Ruto, Mheshimiwa William Ruto, lakia bantabana abachire pima. Igomba endokeri. Endokeri. Siasa yeta geto tuare bindo birenga. Ebindo birenga. Egentege tangani. Weko tuaraka munwaka ya ubigete sukari okudo gukwanira abangina nabagaka buya. Eria kabe weko tuare birombeto kwa bantu. Inibura moroje. Ntobabeke nsabo saigo. Osa weko endeka ne sukari. Naga chumbi. Naga matumbo. Naga sabuni. Osibe dio mugage satina dia gorro kanabia. Bono. Inchena achirega iga esenge nchio mwana oyo minto koroku kebaso. Kebaso buna na abatebiri na mumanyire koru 2013. Lina cheta akokonyo mwana minto koroku nga Patrick Osero. Kebaso yo na achiete koru 2017 mpaka 2022. Ega ika 2022 nena akaira chikura esenge njoyenda mwamu abantu bete bakamoira koti. Ono twairandire iga simole. Liri tuarenge ko ligyo mondora aboli ne kiama geto kya UDA. Aba bonsi bakoboli machete bagatebe ticket ya UDA batageti. Lakini tukataka koboli abantu amaswali. Tukabarangeri bonsi. Tukababoli ayeke baso. Ingi kwa kolira abantu bao banyansionge mamyake etano kwa choletu. Tukamwegu akwana igoro echibasari agakwana igoro yenyagitari munaletre machine gari abangina bao konyu agakwana igoro ye bitacho agakwana igoro munaletre bats and deaths korunyamira kanyereta agaiga bali bande na bana butuko baboli airigwa chorete myaka etano ngigwa kolete tukabaigu nolionde tukamoboli ayekogo chori nkyora akorera abantu baito tukabaigu tukachabolo koboli abantu amaswali tukobakera kisimi bagatotebya sabanta batatu omonto gweka oranyare ko bakonya neno bakonyire nke basoyo karaste gaiga nakitwa ikarasto kamwe ticket esenge ya makoraye ke basoyo amangane chibasari tuaboli lyabantu ebagoteba lirike basare gareke mno MCA nabaete ebasari o maende oseayo ke basoyo neno maigure chinyinge ke basoyo abantu baito banyaronde ke basoyo nato rosiri getacho mata esto konywera macho maende oseaya o maende oseaya ke basoyo otorete ire tieta eregali kijauri abangina baito iriyo igwetengenga kieria ikire koko genda gali ngako baruare immediately tobate machine yaria o maino osaya
muntu tayo muororo otabwati mangana otabwati bochai omuntu mukanyeku muntu naro mukanyeku muno yase bali bose bakoboli inwe moteto omuntu mukanyeku goso omuntu ko baseri omuntu mukanyeku goso omuntu ko baseri na ko barama abantu baminto ena chirega igasobwororo mono iguru yo mwana oyo minto okuruku kebaso yo abantu baminte metienye tigalete togende chikura nemetienye 18 ese metienye 18 emetienye 10 nero mondara agenda kolegasi eyende irane abatebinga toiranire chikura korante kebaso yo ontebiri konyo ubangire ebinto obekire budget konyo ubangire igure amache konyo ubangire igure echipara konyo ubangire igure echskuru cheto cha ICD konyo ubangire igure echinyagitali cheto konyo ubangire amangana mange abangire okonya abantu baito banyansyongo n'abantu baito banyaronde bono gakimoko omuntu omungao goikaira ne Maria achikobanga naende inu mwancho monda chikobanga nanyare kobanga kaoso omuntu omugeni